matu sau ni matu tu wharongo longo ia o fio. Nanga pa ia leiso matu loe tas. Whatau waa fo i le tuol tangata i rungo la o fio. Whamoe moe nganga pa ia la o fio te fisoso ma. Whau mai le tua. Whatasi mai la o fio nganga pa ia. Leauma la o fio matu wharongo longo whaongaina. O la lava me whainga ruenga i le fiafi. I le mamolunga lo vi inga whamuia i whakufonga lo e kanesia. Te maura upu, o le pelu e tau whamaai o rei tu. Te maura upu, te iana lea le tua i o matu olanga. Matu ole atu na olau o fio e te malamalama atu o toa i lau. Soso ni mai e matu whau na matu whanongo, whau na matu ai whale anganga. I eiti oso le tua o fiema o i matu le le fiafa. Whamamamai matu. Whamangano mai mātou to ma. Mātou atu i lau o fio. I lau upu ni nei fiafi. Te tele tamai a wanoa. Te au mai e mātou tu whanongolongo i pea. I au o fio mai le temi maleta i. A o ina i o mātou to ngata ro mātou to ma. O loro soa Yesu Kiriso mātou ole mo wala au o tuai. Amen e ma amen. Toi fa fela ya tu de fiaf tu ka sia fa ta ka tu ma tu fa ngana fa fela ma futua pa se pi soi foi sa fe mo valo se do fiao su tu ina ka le ro ta ka sia. Greeting to you in the name of our Lord Jesus Christ. In the name tato ho me fo ide Tanielu. Fero pa ia le tu amene. God is good all the time. All the time. God is good. Lo tato ia ile vai tau rea tau te whafonga mo tato whalolongo a o ave tato tato tua whai whiau ile tu se wharinga. Amen. Al whamoe moe male au tu moni ni ia tapena i tatou. Ina tani to lunga al fatu tua o lata temi to fi mai Yesu Kiriso. Amen. Amen. Bete tani tonu yai bete le tani tonu yai o le upumoni o lata to fi mai o tato ni Yesu Kiriso. Amen. Wati melo tutupu le langa pe o fanfangu famanatu mai tu subia. Amen. Fa ilonga o tato va ayo tato lolea. O i fai toa le toe fio mai o le tari o te gata. Amene. Wati la mena tutupu le oraka. Wati meo tutupu le atu no o mare atu no. Tu sore mele na e fua iai tatou. Le taimi o tatou iai. E o taimi le nei. Ma le tatou wa ai atu. I le lata tele o le toe fio mai o tatou ni Yesu Kiriso. Amene. Wa anfo o lewa amatona. Fata mo mai por kalando le tato tua mai disi tangata na matu fa longo a fa mai o la to fio mai Yesu Kiriso i le tele te sama utura ale ala unga fa me la to fio mai ale to fio mai lava. Amen. Lole Peteru ayaro fa taule tu sinna Peteru ta kwenu Olo iaile fai taule na e fai mai. Olo fatuai ona fio mai o tato ori. O Yesu Kiriso. Amen. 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 Dua beteron ta ko tolu ngale fai tau. Lamle le fatuai mai. O lai tu wa no mai le tua ya tu ama. Amen. Alleluia. Ole nei le au kene o to fata tani ia me. Ole yo to fina wai lava ia maua o to ia male manuia. O le pona male le mata o le naina. O
ole tauku ngā Peteru. Alu pito lunga whaitau ai. Ole ngai ai le whaitau lenga. Amene. Ngai e whatuai a whia mai le atua. Alang whatuai. O ngolo tua manoi a te oima. Amen. Tua manoi le i o tasara mo. Amene. Ele wame le tuai a kule ale tua kantai mea totoa. E fia mai ai o ia. But what is important for you and I, for all of us, we shall thank God. For now we have the time to prepare ourselves. Amen. When that day comes, I always ask for it. At least. Amen. Leo te pena, oi te pena. Amen. Petupu ngangai, petupu tae au, petupu le rato usanga, petupu le si lus fundo usanga rumanai. Ole mea ta ua, e tupu. Awu ta pena ta ua. And that's the most important thing. Amen. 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 Hallelujah. Awala me se ile ta tau le tele niso tel torunga. Niso tel torunga me mai le si tiama. Amen. La mungi mwa le mwa ta ngale la. Momocha salonia mata ko fasu rono subitu. Wala fio ifo mai le langi le li lapa. Male alanga, male deo le agershi. Male puo le atua. E momo foi ona toi tu mai o e voti o ia Kristo. Ona whakawasa I leo na meina e o tātou o e ola matoi. Whātasi mai la tau iau, ina ia wheta ia I male ali I le vani manimu. Ona tātou whātasi pēr lawa lea male ali. O le mau masangi, o le mau tu mau, o le mau whamaoni. Amen. E le suia sensi leo po le atua. Amen. A o sa no mai na pia baila le atua. E ia le aso e fia mai ai no tātou wali. Si tia ai la tau, o lo momoe tu mamau, o e na feoti, oti o ile li. Amen. Si tia la matato I lo suio tato tino avem tino le langi. Tato feloi le mai ia le langi, o le aso le na. Le ta pena I tato, ma le aso foi le na. E ao ona tato no fu sang yuni ai. Amen. So sa skirsiano ala. Ele tau na ola fasam sa mano. Amen. Amen. E te tau o na ola ta pena. Ta pena ia, ta pena pelo ai malona matai. Amen. Ta pena pelo ai malona ali. A fai te le ta pena ia soro titiama. Le ai fasa badi e tatu te milele. Te le nola pona skimsiano ia tatu. Amen. Ai le ole. Ole fe au mo tato le fe filele. E te tau le tato ta pe. Amen. We must prepare ourselves. Amen. Amen. Uma tani sa te tafai e tato fai mo se. Ele te tau ko e te tami to fai le tato filinga me tato fai mo se. Uma tani sa fai me na. Aja, wai fai ta toa le toi fia mai o le li. Amen. Wala tarata mai le toi fia mai o le tali o tanata. Amen. Mai me vea wangare la, tu ia po aile, mang fe ai po aile, tu ia. Pule ale atua au ar keme reveal mai le atua, whaero mai le atua. Amen. A oi mau, ka penga, Amen. ka penga. Hallelujah. Kau ke ora kulin mang fe ai ngat ko kuai me fe se sai me mawai. Amen. Tua ia lise kalesia. Amen. Fitawa ia fuata ngata rotu. Amen. Let's wait patiently for God's time. Amen. Hallelujah. Time will come, God will reveal. Amen. Oi, le mang fe ai. Pat moi mau tangata rotu. Ta pena ta ua. Amen. Si tianga na valo ia mai la por fe le tuai. Amen. Ele va pe ole telo me tupu vena i fo. Uma na tala noma ye no faata mai fe na tuai. Yo e Yesu Kristo, i lona soifua, o lona maliu, o lona soifua ma no maro, na faata mai fe na tuai.
Amene. Nena la sika mai mega ngai va enga yo so so ngi ka penanga. Amene. Ya, ka fa ka ni pene bes fo. Ape fo ko ape ta to ma fe fiamu. Ta pena tili ta to mole si tianga. Amene. Kinese mtao ko limba. Fa si umi le tito fa tonga tu si le ai o sa imai. Ta u es kama ibela ku ke batu mo ta to. Kinese mtao ko limba ta afa ko tolo lusu mafa. Nau la ata me tau sanga e tasi se la uma le tolu mafu e i olo na tali i e fōninga i ate ia o wha atusa iai o wha imoina e ia no na ingoa o setu o aso la o atamu talu na whanau ina e ia o setu e vadu se ala o na tau sanga o whanau ai e ia o atali i mawhine o aso mo fōi nau lai a atamu e iwa se la uma le tolu mafu o na tau sanga ia o na oti ai lea na ola setu tau sanga e tasi se la uma le lima o na whanau le e ia o e nosa o le olanga fo yo setu talu na fana wina ia o enosa o tau sanga e malu se lau ma le fitu ia ma ua fana wina ia o atali i mawhine o aso o fo yo setu e ima se lau ma se fulu ma le lua o na tau sanga ia o na oti ai lea na ola enosa i tau sanga i ma fulu o na fana wane e ia o kainano o le olanga fo yo enosa talu i fana wina ia o kainano o tau sanga ia e malu se lau ma se fulu ma le tau sanga i lima o ua fana e ia o atali i mawhine waso mo foyo e nosa iwa se lau le lima o na tausanga ia o na oti ai lea na ola kainano i tausanga e fitu a fulu ma whanau ane e ia o maalaenu o le olanga foyo o kainano tanu whanau mai e ia o maalaenu o tausanga ia e walu se lau ma le whanga fulu o ua whanau e ia o ataliki mawhawhine waso mo foyo kainano e iwa se lau ma le sifulu o tausanga ia o na oti ai lea na ola maalaenu i tausanga e ono fulu ma le lima o na whanau e ia o iareto o le olanga fo yo maalaenu talu na whanau e ia iareto o tausanga ia e paru se lau ma le tolu mafulu ma ua whanau e ia o atali i mawhawhine o aso o fo yo maalaenu e paru se lau ma le iwa mafulu ma le lima o tausanga ia o na oti ai lea na ola iareto o tausanga e tasi se lau ma le ono mafulu o tausanga e lua o na whanau e ia o enoka o le olanga fo yo iareto talu na whanau e ia o enoka o tausanga e paru se lau ia ma ua whanau e ia o atali i mawhawhine o aso o foyo ia reto e iwa se lau ma le ono mafulu ma le lua o na tausanga ia o na oti ai lea na ola e noka i tausanga e ono mafulu ma le lima o na whanau e ia o metusela na la whewa i foyo e noka ma le atua talu i na whanau ina e ia o metusela e tausanga e tolu se lau ma ua whanau e ia o atali i mawhine o aso o foyo e noka e tolu se lau ma le ono mafulu ma le lima o na tausanga ia na la whewa i foyo e noka ma le atua ua nei o foyo ia a wana ave o ia e le atua. Amene. E te tauona, ta pena tauona fisili. E whawhewhena ta pena mo sitia. Amene. E whawhewhena ta pena mo le sitianga. Kele yo matapenanga. Tanu a mata mai le serious and that to ma au. He gave us lots of notes. Kele tusi ma venga mai, but na ngai ma eno to stay for popot. Amen. Amen. Bai na ko vata ma tusi na va le e mi. Ayaya simerna le kuti batu ya auto. Maya atamu ya setu enosa kainano maalaelu ya reto wai nga fole dana mai ai vai ai lu fala me to fe tawai nga pe nga fa matala mai lava o le ngafa amata mai atamu so me lola ile fa ga setu umma fa ga setu fa ga ya enosa umma fa ga enosa fanau ya kainano umma kainano fa ga maalaelu uma malaelu whangau ya tero a ya reto ai wo o whangau mai e ya reto ia e noka ko fai kau ma pe pulusu lo vamo na la whewa i foyo e luka ma le atua talu ina whanau ina e ia o metusela i tausanga e tolu se lau ma ua whanau e ia o ataliki i mawhine o mai ia e noka fai mai le tala tuspa ia na wheo ai
le atua ma e loka. Amen. O le ngafa tamu sawa i lava ia setu sawa e lae e le ese tana tuspai anga o whailo me o ngafa aunga tama. Ai o mea i loka tu i ai marwha upunga na whe mea na whe o ai le atua ma e loka. Me whakonga whe porusu pa. Na la whe wai fo e noka ma le atua. Wa le ilo fo o ia, a wana avea o ia e le atua. Uma whe mai whe wai whe porusu malua. Ai koe saure rusu vava mai koe whe wai fo. Lane matuku. Si tia leo e loka. Amene. Le masisi gai ho. Si tia nda uko lima. Samu ta uko ono. To sale tuala mio lea nga tangata. A samu ta uko fitu. Lolo vaya ato lola. Amen. Si tia e noka nta uko lima. Ape olaina. Ta uko ono to sale tua. La mio lea nga tangata ta uko fitu. Flat. Oh, mane lolo. Awani mele ngale ngapolo inailo. Very interesting. Pemaya. Fiwa imale atua. Sa fiwa imale atua. Jele yo tangata ngafale ngatu ba fonga ba ngolomo ya. Pa wala tangata meme fiwa imale atua amele. There was something unique. In the Langa. Narena Adolaina, Narena City and the Tua. Amen. Let that do the process on it. On the Abema Tato, il est serious on Tapelanga Montato. So we have to the Adolaina, City and the Tua. Amen. And if there's anything, yes, I'm going out via Famalosia Koi. Mira, olha, dá tu feo a imole tu. Dá tu feo a imole tu. Amen. Mikam ta ko no foi van. Sorry, o fa ia tu ia o ile belele. Se a fosse le fina ngalo ia ile ia tsoe, ka le o ia ia faia ia to, ia na ngau ia no fa. Ma ia fai wai malo tua, ma le loto fa maulano. Na mele ni kaku. Na mele ni mo mia kaku fai wai malo tua. Amene. Amene. Aisha. Tome bervota mika. A fai yo sei a papel de o chico mia kaku mo. Fai na mele. Amene. Mai e ai male tua male loto mawa lalo. Amen. Amen. Ta penamo ta ua mole sitianga e mo miel ta ai male tua. Amen. Amen. Ele tete ava mai sitia le tua e loka. Bila ngama lia le fina ngalo le tua ya loka. Temi ngala fefeo ai. Malia fina ngalo le tua. Ingaluenga sa foya e loka. Sino fia le tua ole lolo foya le la sau. Ole lolo le la sau. Ala yente mata lai malia lo ngalotu. E kau ngabesi. Ai le yo o mai popo ngale lo. Amen. Ao no fea male tua. E yai le mafutanga mafana male tua. Amen. Ao fea i tangata male tua. Ao watato fea tante faya le me fina ngalo ile tua. Amen. Ao tato fea i male tua. Tato te la mona ina non si uponga.
Tato te whanongo na ngasi ufonga. Tato te usu stai na ngasi ufonga. Amen. Ao ena tato ai ma le atua. E ave atua ta loto i le atua. O ta focus atua le atua. E le aise maenga o taoranga. E toi te tala atu le langi ma whainga ti Apollo. Aja, na vole te fio ai maletu. Amen. Amen. E ata mama na tali I Peo tinama na tamatene. Ao ma whakawhanga no ma whakanga blau tamatene. Tinama tamatene bole tamam no ngatari. E fiu a isi wo aranga whanga we kamwhai. Kosoa, e wapi mera le ai. Aja, na me whanongo lo watari ia te oi. Eu está indo a ter ia joy, falando lá como tem ia joy. Aí já lá na fanga luma ficana, do que foi aí a soma. Amém. O mente feia no watari, feia no como tem. Amém. Amém. O winga wa utala. Até lole mai le ai. O le focus no como tem no watari, o oil tamama tina. Amém. O la ko meu me fai e fai e fa fia o e matua. Nga nuenga le lei e fai nga e malia loto matua. Ka penga fo I. Tato olanga. Tato ka penanga mo sitianga. E te tau malia le fina ngalo le tua ya taua. E te tau na tāwhaia me fia ai le atua. Lama titianga, o le aso lea, e sa ili mai ai le atua, I le tangata e le ase pona, e le aise ila. Amen. Amen. Abatu isi tangata ia whio e male atua. Ka ua telele. Le iai o tātou. Mafutanga babana lata mo tātou tua. Amen. Kina se onong tau poiva. O le tala le nei anoa. O noa tangata mi o tonu ia pale sao I e tupulanga maia. Sala whioa I o le atua manoa. Noa. Fia le atua ia noa e ave fai tau tu sparami. E mai Noa was a blameless person. Why? Because he walked with God. Amen. Mas tangata le matau danga ina. Amen. Tangata tau le leia lona ingoa. Aisha. Sama vali mene atua. Amen. Amen. We all know the story. Fuli tua uma tangata te walanga alai sasa sama noa. Amen. Aisha. Tangata marama ia tua. Amen. Tangata pato tua olai lole le noa. Ole a o mai lolo. Ole polo inga le tua faule ba. E o mai lolo. E kane sia ole polo inga le tua. E ia yeso e fia mai Yesu. Ilunga wa langi. Si tia ina ia tangata o feoti. Oti o ia Yesu. Si tia fo mtata o feono ile. Aleluia. Amen. Polo inga. Tatu te ora la ai la ka ke lo. Faftai le tua. Kako ke le ola tau aso. Amen. Ele fina ngalo le tua. Nang le awa o tatou. Fiasa. Fasabani kako si resa kama vive au. A faira misil tangata tianga. O loba fatamanu. Yes. A ese petasona tia le tua. Amen. Amen. Falia le tua me umba. Per fare le tua ya no. Faule ba. Amen. Faule ba. Fai tangata yo mai e faule ba. Amen. Matanga to la me ulo no. Matanga to ina no.
Mai tangata wa dimension no. Ala fawa la alanga Aisha. Langa tangata la malama ya tua fewa ibale tua. Langa ni tonu ile tua. Amen. Kalesia ao luva ibale tua. Ekele kwa fata marna ipolo ibale. Amen. Aisha, yeye aso. Believe it or not. Yeye aso. Amen. La ora tocala yentu spoia, Tesalonia nga kuva foma yai. Amen. Ele aso to fio mo yenta to ri Yesu Kristo. Usoi pese vama yeto ya fio mo yoia. Amen. Yawe abena na farao. Yo to sauni no to fio mai e abena na farao. Amen. Amen. Kelesa sufitu fa mumoa. O le ifasi fulu male ingo tau sanga o Abraham. Na faali mai ele ia Abraham o whapia mai fo o ia te ia. O ako le atua i o le marosi malapa. Ie samani i o luma ma ia sao la wamiu. Amen. Malia le nefi na galo le atua ya Abraham o aisi aranga tangata sabani ma le atua. Pa ia le atua. Sabani o luma. Lona winga na sabani luma le. Polo atu le tua. Amen. Panya le tua. Ia sao la wamiu. Amen. Sitianga. Amen. Kalesia. O le mele mo mie le tue taua. A ka pena tato sitianga. Ia sao tato wamiu. Amen. Hallelujah. Tau sababani lumo le tua. Ilva to tua. Ma ia whaia mea tonu ia sao i lumo le tua. Amen. Amen. Lo vino si tianga le lo stangata. Peni Peo. Amen. Ele lo stangata. Ana sala. Amen. Amen. Ele asolea. Feiloa iai le fatoa feiava. Yesu Kristo malana mana meo le kalesi. Amen. Ana mana meo le na. Amen. Ma ile se pona ile se. Hallelujah. Amen. Ta penanga ta o ma se tianga. Ta popo atu. Ile serious atatu ta ma pai pau e mo mia no ta sapa vali mo tatu. Tu aso umma. Ayah saya ini terus bayar Allah le mau tangata na fefewa i male tu. Amen. Mau tangata. Asus tangata fa male tu fi ile tu. Amen. Kolose mo mua pe basfolu. Ia o tau sa vale tu sa male. Ina ia fia mai o ia ya te o tau i Leauma. Mai au tau fua mai ngā whenga le lei umalapa. Mai atu pēra lo o tau i lo le lei o le atua. Amen. Au nusa vali ma le atua ya. Fia mai le atua ya toi. O ame ki whaia ngā lei. Amen. Amen. Anane whaia le atua. E whaatupu le atua lo i loa i mea umalapa. Amen. Poa kan komuma poa mau tala tangata fai mai ati oi si tianga bubu ngai tele wa te mitutupu ai amene fa sabani ta wele tu ilo na mara ma fa pula ya tu me uma ya tawa pe o na tatu sapa bali mo tatu tu Amen. amen Amen. tangata sabani mo le tu le tangata tau fi mau le fi na lo le tu amen. Often look at what all of fun. From okay, you will walk
Kelo ke mo ke ngo fo wa o ye ka o fi mau pa wa o no mele le ye mangu ye la tu mona ke o tala ye u fo toma Amen. so ke mo ke sasa la fa nga ke di kaka fa la fa nga me se ke di kaka yo la fa nga we fa ye me le ska me ye ya ai se ara ke mo nga mangu ya Kele mga ila whanga we whaia la koroko. Kele mga oi. I say I will fall in the ranga layo like that. Hallelujah. I was once a youth person. Sa auto le avoi. Sa auto pulanga avoi. Amen. Kele mga ola e whaia la whanga me whango yo la tuhola. Kele mga ola ka whawhau pong sam la kowo. Mamanama le la whanga me ja. Ele fa pe wa ka ki fia ku pe ale na ke lo me nga le to oranga amen fa pe la uma fo na nga mo yo le tu ye ka to amen yo fi nga lo le tu le ma le tu fa ngo ma amen ele ma na le tu ku ka o le ka pa la sia ku me na la ki me ko sa haleluya ka wa o le tu ye ka to wa i mai le tu ta to fa to mu ta to le tu era na upu amen pa mai ya o le sulu yo ta to vai ma mo yo ta to wala le fe pa ia le tu fa mai ya wa fa to nu fa poto o ta to ile am yo to no le tu amen ta upu la si tianga o le tau pe mo mi e ta pe ina le leo tato amen kane sia mai mau tato marus mai mau lo tatira ayo mai si tianga mi si oi la si tianga mi si tato si tianga Man mau fa evangelia fa me la suria. Mai se toi ta mata to. Fa fo se ia na avelis. Atuis. Ba mai ta merto rua fa fo se ia na avelis. Atuis. Family le moenga tangata tu. Fa fo se nga avelis. Ai avelis. La so la bona ba pe nga no ta automaro. L'existence mi ta to fatali ta pe la mositia. It is now. Amen. It is now. Yes. It is now. Amen. Wai fai to toa to e fio mai, wa lata le to e fio mai e Yesu Kristo. Fangolomo sa no se ta so to ma fi fau. Mai ta u ai tu si fa linga. Ma mai tu si sa to e ale tu o to tu spaia. Ele ta tonu ya o mana o mai ele tonu tu se valinga e feu sa mo tu lo fa no lo mo fona ia le si fe feu na na o tu se valinga fa be me uma le tonu tu se valinga me uma na tupu ele to tupu amen fa mai le tala tu spaia o fai longa o le toe fio mai o le rio Yesu Kristo e fe vai vai ai malo amen fe taua i malo o fa ma o mafui o lolonga e o a yuso e misa amen la la o fe ate toi wati me tu pulo la kano e temi ai le toe fio mai Yesu Kristo me mara vai le o tupu mai COVID-19
19 ele se me tupufua. Amen. Tilo yai tilo whanenganga. The world will never gonna be the same again after this epidemic. Lepe kukusa la rangi. Pea uma kunenfa mai lea. Aisha, ba ai meo tupu mai ni la rangi. Amen. Ba ai meo tupu mai la rangi. Fa ai longa ia. Tau tana manilo ia tu spaia. A ina tova aya. Fa eo tanto. Amen. Amen. Tana si tianga ma tana pupo nga to se tana tau fa fefe. Se tana tau fa mata i tangata. Ai fa ngolonga i pe eli au tilo pe maniti au tilo. Amen. Al tangata ke sia no ta pena i te mine nei. Fe o ai ma le tua. Fai pe na ngalo le tua. Amen. Ola i fa fifia le tua. Amen. Ao te be fio mai Yesu Kristo o oyo la na mea. Amen. O oyo la na mea. O ta o la na mea. Do te telu. Amen. A fonga tu si de rope telu tolo va kusuma fa. Ta foi tolo tele tu la fa mo. Ole nei, le au pede. Ua o tau whātaitari ia mea. Ole ia o tau whina wai lawa. Ina ia maua o tau e ia male manuia. Ua le pōna, male le matapea ngaina. Te fai kau kasi mea whamunu. Ole nei, le au pede. Ua o tau whātaitari ia mea. Ole ia o tau whina wai lawa. Ina ia maua o tau e ia male manuia. Ua le pōna, male le matapea ngaina. Lai tana noa mata upula pe telu i le toia fio mai o Yesu Kristo. Alu fai tau mata upu ato. Amen. Amen. Alu fai upula na. And so dear friends, while you're waiting for these things to happen, make every effort to be found living peaceful lives that are pure and blameless. Amen. But make every effort. Now we na mukaka kama fire. Kakwa tu yer karoko, tu yer kaola tu. Amen. Kakiola ina ya found ina ya mawa maita o Yesu Kristo. Amen. Amen. Oa, like te muia, ele tau na ile taua. Amen. Tana noa ina koe fio mai Yesu Kristo si tia na kalesia. Pamela ile o tau. Amen. Make every effort. Amen. Hallelujah. Mai o tau. Ola. Matala. Amen. Ia fio mai Yesu Kristo maua mai taua, maua mai tatou. Ele o tau mna mai ne tatou. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Pa wala me ele tau mna mai ne tatou. O tatou o le fatasi mo. Amen. There is no other option, no other way. Paua le faina maua mai tatou Yesu Kristo. O manuia o tatou sawarina whanenganga. O tau le leia tatou. O tatou tau sini o pēr ma le atua. O lo tatou pēwhau ai ma le atua. Amen. Tai bi uma maso umo o tatou ola. Hallelujah. Le whio ai le tua mai roka. Si le fia le tua le au mene lolo. Tangono le tua. Abe ola i roka. Si tia i roka. Ai le yo o mene lolo. Amen. Whio ai le tua manoa. Malia le le roto o le tua ya noa. Pe mai a o te maloa. E le tau le angaina la nengoa. Amen. O me lolo. Na loa mo na ina fasau. Malia le loto le tua ya Abraham o tangata le fefeoi ma le tua. Amen. To ai le pule le tua. O si fegaila. Ma ave ye
renga na lea sapi e ta ua. Amen. Abrahamic covenant. Te renga Abrahamu mana tua. E sapi e ta ua. Amene. No e le tua na manuia pe mai au te whaia lau whanau. Peo le anono ai fe tua le langi e peo le tele o le ono sami. Se alanga tangata na whioi ma le tua. Mali e le tua. Ale te whatani le aso te whio ma ye Yesu. Amen. Ka mata e whio ma Yesu. O ta fe whio ai whatasi ma le tua. O i whiaru sitia. Sinugoro apa e whiaru sitia. Awa te manatu ma mai pōpō ngā. Tasi nga whai wasirau wanu sumar wha. No uai whanau longo ai ile awa onga leo pōpō ngā titenu. E ai le whai a onga no tuaru e tulou le sofa na whianga i ngoia sofa i ai hopo le wana mariu. Ma lona na mua o ina matou matua onga. Mai e whamatala ina mai ai pōpua ngā titele. Mai e whamatala ina mai ai le ono. Mai e whamatala ina mai ai mea la whea ngai matangata. O le ale o le sitia. No tau fia mea la ia lea. O wola mai foi e walui yawa. Au onga le mai FC mo whanu rongo ai whamara na mai nā tiri ai a. O ta ofi mai ai. Dō mai le temile nei. Au o tau atu. O te wha amuia hau i a tea. O te wha pitai le atua. Ai sea, amuia hau i ente ngata nei a whamatana mai a tea. Ai ai aso le a tupu ai me lea. Amuia foi tatu e kalesia. Tau tau whapitai le tua. Ai sea, alea o a o katou whiwhia. Amuia tātou lea tātou te whanongo. E iai nisi. O a o mai ai tātou. E iai le aso. E toi e whia mai ai Yesu. O le la aso pe a o mai. Na tangata i le ai se ila le se pona. Amene. E whaatase ai mo tātou. Ave whea lama tāsa wawani maretu. Amene. Ave whea lama tāsa wawani maretu. I ane mta usuma whawhau ko ono mau masani. O whetara i atu Yesu i a teiga, o anu nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le eno tu lawa se tasi tama, pe a leo mai a tia. O bia tātania Yesu Kirisa ve mari wharoa i tātou ora. Na sasa vali vatasi de maretu. A iai se tasi o tātou wharapo kutonga le lepo le tiri e ina Yesu. I'm sorry to say this, but there is no other option. No other way. This is the only way. First, you have to receive Jesus as a Savior, as your personal Savior. Tauna e tania Yesu Kirisa. E ve marima whaola i lo wola. Ma e whatotua i a te ia na lo whioai lea. Ma e whaia no whinangalo, ne tutu mau e whaia no whinangalo. Se i o le aso e to e whio mai o i e si tia, lana e tane sia. Amene. Iakopo e whawha upo e fitu. O le mea lea ia o tō ngā wai ai i le atua. Ia o tō te e atu i le te apo. Ona sola se ai lea o ia ia te o tō. Submit ourselves to our God. Amene. Submit. So humble yourself before God. Resist the devil and he will flee from you. There's another translation that goes like this. Submit yourself to the Lord. Amen. Resist the devil. Watu lo tangata ile tua. Te atu li ti apolo.
The moment you submit yourself to God, on the time you back to why you come to the tour. Amen. Thank you for now if I pay to the tour. While the more you surrender yourself to our Lord. Amen. That means you no longer. Ele o tue vea oe mapule ya te oe. Awa kea Yesu Kiriso mapule I longo lako. Sama vani lea mane tu, sama vani lea mane li. Amen. Tu maule ya te ia whaia lana finangalo. Pe ao mai lea aso e fia mai ai. The second coming of our Lord Jesus Christ, the rapture. Mo kingoa o e ma tato te o vatasi mai e sita tato te patia vatasi ma lo tato o lia Yesu Kiriso lona anga le lei lunga o le langi. Amen. Ai a fai ere a fai tato te le sa vavani vatasi mai a o le ngaro ia te o e fe mai a e o lo seito le tolua e abelitas ai tu uolitas e le moenga tolua e abelitas ai tu uolitas. Amen. Fai tanga mea tolua e abelitas ai tu uolitas. Lesi sisteme Motao Temilei. It is now. This is our time to prepare ourselves. If you want to go, ata beke mngao ta teo ile si tianga ta pena nei. Amen. Awote mapopao na nafi. Leto ngana nafi na nei. Amen. But we learned from yesterday. Tu anda fialu. Wani men tu pa ngafitula anda fialu. Wani se mani amasala wani pa pitaulu la nafi tu la nafi alu. Today is a new day. Amen. Tala fia. Ole mau tato o valoi e fia mo Yesu Kiriso. Hallelujah. The good news, we still have a chance. Ole yeri tato o valoi e fia mo tato o Yesu Kiriso. Alesia. Tato tutura e folle e fia. Anga dele tuolo lotu. Apa ye se sito ko tato. Saudi la lotu leve a pitele talia Yesu Kiriso be mari ma paole do langa. Do we pa ko lo ko le tuo. Le se alo mo sitiana. Tato uma na ba tato to sitiana. Ole popo ga tele le se fiola. Pero le asolea e sue batai oti. Let's all close our eyes. As we sing this song, I want you to just get close to our Lord. Close your eyes. Only my word to speak. Hello to our Lord and to our man. And if I train, I feel my own. I don't know the love for that to our man. The good news is, although you're the type of Lord that the bad news, I miss you over Lord, and you know, but I listen to you at all. It is in a minute.
Believe me, if we ever miss the opportunity, there is no second chance. I tell you, I wish that everybody would not have to go through the tribulation. I wish that everybody would be raptured. When the Lord Jesus comes back to rapture the church, now is the time to prepare. I want you to lift up your hands to the Lord tonight. If you feel so urged to come here, fine. But I tell you, this is the time of preparation. Take me not up and down the Italians here. Hallelujah. Over here to not tell it to Inanene. About to look for man or share to talk. I don't want to. Oh, Mama, to you, whatever happens to you, it's your own fault. That's the reason why we feel that this is the time to bring the word of God to you, so you prepare yourself for the return of the Lord when He comes to rapture the church. Hallelujah. And we have done everything possible that we could do, and if you miss it out, it's your own fault. Hallelujah. Oh, Mama, you mato toto. Mama, toto, you mato Leauma. Let us see your name. Hallelujah. It is our job to remind you and to encourage you. Stay strong. Walk with God. What an amazing word. Walk with God. Walk in humility with God. Hallelujah, Lord. Walk with God. Stay close to the Lord. Hallelujah, Lord. Get on your knees and pray. Give your life to Jesus. Hallelujah. See your name there to this is all. Ask the Lord. If there's anything in your life that you know is hindering your relationship with the Lord, now is the time for you to pray for the people. But right now, Holy Spirit with the Lord. Shida Baba Sana. Mas esse a gente vive na